Awak lah nyuruh suruh ka pasa tadi. Nyo juo puaso lah. Yo lah, beko lah pai ka pasa tu. Alhamdulillah. Ah, kiro bali pasa ko, maco, garam. Aduh, aduh, awak lo harus ka pasa. Beko lah. Nan ka dibali dak tantu doh. Aduh, bali garam. Sarawa. Tu alah. Ka pai baa lah ndak. Ndak si Ruslan sajo, beko disuruah sari mah. Si Ruslan bae, nan tahu di pasa tu si Ruslan. Awak lo nyo suruah dak nak. Pai ndak, pai ndak, pai ndak, pai ndak. Assalamualaikum. Salam. Pak. Ya. Ai, siko, Pak, Pak. Siko. Lah talonsong mi kantua, ding? Iyo, ndak ado, Pak, lah panek lah kami manunggu tadi. Manga kalian kantua? Ado kaba lah kan, nan ka kami kaban. Iyo. Iyo, mano ka kantua manga? Hah? Ka karajo, tapi dapek kunci kamari lah. Iyo. Kunci kantua. Tibo-tibo, Pak. Ari a kini. Lah jadi kini Minggu, kini karajo kini. Hah? Minggu kini kah? Senin nak? Ah, ya. Minggu. Senin kini, Pak. Senin baa lo kuah? Hah, Senin, Pak. Senin ini. Iyo, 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 Senin. Ah, kan? Salah, Pak. Ya, ganti baju, Pak, taruh deh. Lah jadi Minggu kini keceknyo, situasi dio sakodok tu, ah. Yo keceknyo Senayan kini. Apo lo jak nak bodoh. Lah jadi Minggu kini ko mah. Nak urang, iyo caliak bana lah HP kalian tu, iyo lah ndak mati HP kalian tu, iyo caliak. Baru? Lah jadi Minggu kini ko. Senayan, Pak. Tu si Mayar mangecek tu urang rumah Pak Ulan. Senin kini kah? Ah, Senin ah. Ah. Senin ah. Ah. Senin, Senin, 8 noh. Ya, kalian tuka lah Minggu sari kini, baa nyo. Ndak bisa dah, Pak. Bisa. Ko ado keperluan penting kini di kantua kan, Pak. Nyo a tu, a tu. Kan warga awak ado nan ka pai lomba, Pak. Ah, ikut PON. Olahraga nasional. Iyo. Iyo. PON? Iyo. PON. Sampai kalua, lomba, Pak. Manga lomba? Lomba olahraga. Olahraga, olahraga. Jadi, inyo ingin mangangkat namo nagari ko, cek. Iyo. Baun tunjuak. Ndak ka juara bagai. Iyo tu ndak ado bantuan wak sabagai Iyo. Ah, ndak ado bantu, ndak ka juara bagai. Caliak tu lah sok ka juara bisuak. Ndak ado support awak dari wali tu ah. Lai ko apak malapeh ah, malapeh urang pai lomba tu, tenis meja, lari, sajak tahun 73 tu. Ndak ado nan juara cek jo. Ado lomba manari. Apo latiah tari tu kalian antaman tu banda. Ado nan lomba tarkam main bola kaki. Awas sik kalian karoyok. Ado nan main orgen-orgen siko, manari siko ko. Ah, kalian rusakan orgen tu. Urang sadang manyanyi. Alah ado nan batu tu ado di nagari awak ko. Alah ado nan batu. Yo, namonyo warga kampuang, Pak. Iyo, Pak. Ndak bisa mangontrol, kan? Tapi caliak urang, caliak nagari urang. Ado nan labiah kacau pado awak. Yo kan, awak ado keamanan, Pak. Wah, ya. Ko keamanan, Pak? Iyo. Keamanan, ko inyo nan buek urang bacakak tu. Inyo kapalo. Urang bacakak, inyo, sia tadi tu, sia? Inyo sato lo maguguah. Mati nak urang. Tu mandanga, tadanga dek ko. Sakalipun ndak lansuang ka apak urang nyabuik. Yo, tapi sungguahpun mode itu, kini kan warga awak kan go nasional, Wak. Iyo, go nasional, Wak. Ndak go daerah. Ndak di kampuang kan. Ya, manga namo kini tu? Lomba, anu? Lomba olahraga. Lomba bacakak itu tu. Di lokasi tu. Caliak lo ko. Ni sia nan pai tu? Aan, Pak. Aan. Anak si Martukang tu. Iyo, Pak. Kapalo cakak tu mah. Pangacau tu, ka tukang kacau, ka baji urang tu. Tu baa jadi kini lah, Pak, dipalapeh sen atau, Pak? Ya, kalau ka Apak, kalau misalnyo kalau itu, nah lain kalian carito jadi deh, Pak. Kalau itu mananga lomba tu sajo lah, jajuk, Pak. Palapeh tu lah, palapeh ayam tu lah, alai. Palapeh ayam. Di ndak ado support dari Apak, ndak ado. Kok ka makan ni support ah tu. Kok ka makan ari, kok ka indak, kok ka babalanjo, kok ka indak. Lapas sajo, Pak, dalam lomba. Kok ndak ado no prestasi kalian. Nah, tu contoh mudah tu, ndak tanangak kalian mokak-makak ah. Iyo lah, Pak, kalau itu ka kantua lah kami lu, Pak. Kunci, Pak. Kunci ah, libur salah kini. Hah? Libur, libur salah. Apak agiah kalian libur kini lah. Beko kok ado warga maurus-urus KTP apo, baco lah. Kirim surek ka Apak. Udah, Pak, awak misi dulu, Pak. Ah, deh. Misi dulu, Pak. Nak si Martukang. Martukang mano? Lah, Mak, gas, Mak, gas, starter, Mak, starter. Lah, iya. Starter. Ndak mia. Ndak muah doh. Gas ciek, gas ciek. Gas lah pijak nah. Star. Star, star lah doh. Ah, ndak mia dah. Ndak. Ko bantuaknyo apo kanai, Mak? Oh, prensi, eh. Prensi? Iyo, prensi ndak tarubuang ka aki, eh. Berarti harus palit. Harus palit, eh, Mak. Ndak nami dek dah bali je apo spare part di Padang. Ado urang jua nah. Iyo, prensi ko bana nan kanai ko, prensi ko. Di ndak tarubuangnyo ka aki dah. Mapi gaduah. Iyo. Ungkim, ah. Iyo, ah, iyo, ungkim. Ungkim. Ada. Iko ungkim kanai yo prensi, beko api prensi kaki yo. Iyo. Rusak ah. Eh, alah di Padang tu ado barang aja. Di Padang tu. Ndak muah jalan dah. Ndak muah jalan dah kok. Duduk dah. Prensi. Kalau prensi gini. Aki lah yo doh ah. Iyo. Nyo nak prensi ko kanai, jadi nyo nak tarubuang kaki, jadi ndak ado api. Ndak tasariang dek parasit. Ndak tasariang dek parasit ungkator. Dia ndak tahu auto dah. Hah? Ndak tahu auto dah. Di ma, ah, gitu. Di rumah awak ado info apo, Cik? Ah. Aan yang lomba apo olahraga patang manang. Hah? Manang, eh? Manang, eh? Iyo, manang, eh. Hah? Tingkat nasional. Tingkat nasional? Nah, ndak salah juri. Ih, ndak, manang biak pasti dapek info, wah. Nah, tu? Tu, bah. Iyo, bupati ka pai ka rumah inyo tu sagan awak, ndak mungkin awak wali, rombongan wali ndak ado sinan kan. Yo, ka pai biaso lah, ka pai lah. Kalau lah tibo situ ko, agiah tahu Pak Bek. Alah, di jalan ka situ, Pak. Lah jalan yo? Iyo, Pak Bupati tu lah, Bupati lah ka jalan ka rumah Aan tu. Ah, iyolah, iyolah. Iyo. Lah. Sagan awak, ndak mungkin awak ndak tibo kan. Jalan tu lah. Selamat, Aan, kami selaku pemerintahan kabupaten bangga Aan telah mengharumkan nama kabupaten. Kami bangga Aan telah memenangkan kejuaraan nasional. Makasih, Bu. Ba di sinan kendala doh? Insya Allah aman, Bu. Berarti lah aman-aman. Lancar, lancar, Bu. Itu berkat bantuan Ibu je tu, berkat dukungannyo, fasilitasnyo. Makasih, Bu. Itu emang iyolah seharusnyo dari kami untuk warga yang berprestasi. Kalau dari wali nagari siko, baa? Lai ado dukungannyo? Wali nagari siko, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Bu Bupati mah. Assalamualaikum. Anda, nah. Lah nampak keluarga kami, Bu? Keluarga kami. Nah, prestasinyo, yo. Alah memenangkan kejuaraan, tiok mangkek namo nagari awak nak babali. Iyo, iyo. Itu pun berkat support dari kami sadonyo. Iyo, dari pemerintah nagari. Jadi, dulu Ibu kan agak, baa lah namonyo tu, istilah kan kadang bantuak mancaliak sabalah mato kadang-kadang. Iyo. Ah, yo, bermasalah taruih nagari kami. Iyo, iyo. Ko contohnyo. Ko contoh. Produk. Nah, produk awak, aset. Iyo. Ya. Manandokan bahaso nagari centang parenang tidak selamanya bermasalah. Ya, betul. Iya. Memang ko berprestasi jak kacik ko, Buk. Nyo memang hebat badminton jak kacik ni, Buk. Memang berbakat dari kacik. Weh, badminton, bah. Badminton, lomba badminton nah. Inyo renang. Renang badminton. Bah, ndak tantu dek kalian. Hah? Bah, ndak tantu. Anu kalian agak galak dari tadi. Hah? Hah? Lah jaleh nyo tari balet. Hah? Tari balet. Tenis meja, renang-renang, ah, nak kalian bacai ko. Yo, tari balet. Iyo. Tari balet. Memang hebat manari dulu. Iyo. Ma pinggang tu, ba namo bisa dikecek patah-patah. Iyo. Kalau goyang. Nah, dan untuk Ibu Bupati ketahui, untuk keberangkatan, ya, biaya di perjalanan, apa semacam tu, tari kami support. Iyo. Keuangan, kan, nak Pak Wali? Yo, mode tu manjadi wali nagari tu. Iyo. Iyo. Harus mansupport warganyo. Iyo. Itulah. Sebab ko aset. Aset. Aset tu. Iyo. Jadi, segala keperluannya makannya di jalan, selama berlomba, segala macam. Iyo. Iyo. Disupport. Disupport dek kami, nak. Nak Pak Wali, nak? Iyo. Iyo. Mantap. Sampai-sampai urang tuonyo Pak Wali apo ngen nak Pak Wali? Iyo. Lagi biaya ongkos untuak PK. Iyo. Iyo. Ko pamintaan ka warga, cik-cik. Iyo. Iyo. Iyo, mode itu jadi wali. Sangko kami, Bu Bupati ndak tahu. Iyo, iyo. Sampai-sampai biaya ongkosnyo pakai dana pribadi Pak Wali, kan, nak Itu ndak usah dibacai sampai ke situ, ria awak. Ayo, baru, Pak. Iko bukannyo ria, Bu, ya. Iyo, iyo. Memang untuk biaya keberangkatan tu kan untuk Bapak sempat sayuik saketek, kan. Itu pribadi ambo. Itu pribadi saketek, ya. Mantap, Pak Wali, siko, ya. Iyo, Bu. Itulah support kami terhadap sebuah, apapun itu nanti perlombaan dan selama ko dia pun wali nagari taruih. Iyo. Artinya memang atlet ko binaan Pak Wali. Iyo, binaan. Binaan baliau bana. Sampai-sampai bia bisuak ko atlet-atlet ko ka Pak Wali angkek jadi apo, kan? Pejabat. Pejabat. PNS. Tu lowong pekerjaan tu, apo lah dari sini? Iyo, dari sini. Oh. Ndak paham dia itu dah. Iyo. Ya, nanti bah biaya hidup anak-anaknyo sekolah, segala macam, itulah tanggung wali. Oh. Yo lah, batua yang kecek dek Pak Wali tu. Dek alah nak dulu, Bu. Ajuan proposal, ndak diterimo, pai ka kantua ndak diajuan doh. Ka manga lai, Bu. Ah, tu cek lai, Bu. Awak atlet gulat, kecek atlet badminton, kecek atlet renang. Ndak ado nan tahu cek alah, Bu. Deh. Ah, dana pribadi kecek lai, Bu. Saketek alah nak doh, Bu. Awak dilapeh ayam se. Onde, ndak ado cek alah yang apo wali siko doh. Ndak ado cek alah doh, Bu. Yo ndak ado cek alah. Ma Pak Wali tadi? Siaan ko ndak lah dapek dibubaiyo. Itulah. Ndak lah bisa mode awak. Hah? Hanyo bacai sado. Negeri Bali tak jaleh dah. Assalamualaikum. Baliak lah. Baliak lah. Santai lah. Bang. Iyo, iyo. Eh, pailah ini, ya. Yo, biak dulu. Ah, jadi hari Minggu kini tu kalian karajo. Hah? Inyo salah kiro mah. Inyo salah. Awak lai bantu iko di sini. Inyo sosok merah no. Amak lah yang salah, awak baliak-baliak no. Oh. Itu si Rio, si Godok ngecek, Pak. Ah, Senayan kito. Sasek lah. Lagi, lagi. Sasek lah. Apa dua jam? Berserak. Dah jadi minggu ini, Pak. Eh, nak urang, eh. Lah jadi. Eh, nak urang, eh, ke? Dia ado pelatihan tari sekolah, takana lo batari. Atau batinju kapalo tukang tari tu. Nari tu kau sampai bacakak. Lai manari sih, kamu je bacakak. Dia ado sasaran silek siko dulu, bi bacakak. Latihan silek lu mulai nyo lah bacakak. Lah silek. Ayo, ni galak. Iyo, iyo, iyo. Dia ado lomba pidato adat. Nah, kalian kok bahasa Inggris kalian? Nyo sia nan pai tu? Aan, Pak. Aan, Pak. Aan, anak si Mar Tukang. Iyo, Pak. Tu kapalo cakak tu mah. Kapalo cakak. Induak angkau cakak. Iyo. Aduh, super lah tu. And action. Kami bangga Aan telah angkat. Awas Bang Odok. Banyak aja, oh, ada, Bang. Awas Bang Odok sih. Kami dari pemerintahan kabupaten bangga telah menerima, eh. Menerima lah, menerima. Saya pakai, saya pakai. Kok grogi, Mel? Iyo. Badminton. Memang hebat ni badminton dulu. Woi. Cek nama? Hah? Badminton. Ulang, ulang, ulang. Ah, salah lah. Pak Wali salah. Tunggu lu. Den panas. Den panas siko ko. Inyo renang. Hah? Renang badminton. Ah, ndak tantu deh. Hah? Ah, ndak tantu. Anu, kalian galak-galak ni tadi. Hah? Ini tari balet. Sorry, Mak. Sorry, Mak. Sorry, Mak. Sorry. Sorry, Mak. Ah, ini galak. Sampai-sampai pitih ongkos tu pakai dana pribadi Pak Wali, yo nak? Sampai. Bodoh lah. Rancak Mak nyabut tu, Mak. Jan awak lah. Dana pribadi tu, Mak. Sampai-sampai biaya ongkosnyo pakai dana pribadi Pak Wali, yo nak? Itu ndak usah dibacai sampai ke situ, Ria, Mak. Iyo. Oh. Usah dibacai sampai ke situ.